Уӕ изӕртӕ хорз чызджытӕ мӕ лӕппутӕ. Хорз изӕртӕ ӕфсӕстут! Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ хӕлӕрттӕ. Дзыгы, дзыгы, ды гоппайы зоныс. Гоппайы куыннӕ йӕ зоны. Мӕнты та хъилхъусы та. Уый дӕр зоны. Мӕ хӕлӕрттӕ фыццаг ӕрдзурут, мӕнӕн дӕр ма ӕрдзурут. Кӕй зонут, мӕ цы зонут? Мӕнӕ не мбӕлттыл, не мбӕлттыл ахӕм нӕмттӕ сывӕрдтам. Уый чи сыл сывӕрдта? Мӕнӕ ӕз мӕ джыгы. Цӕмӕ? Уымӕ дзиуар нагъӕдтаджы стыр сӕри. Мӕ йӕ фӕгоппа кодтам, мӕнӕн нӕ фӕхъыг вӕййы. Мӕ иннӕмӕн та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хъустӕ нӕ? О, стыр хъустӕ. Стыр хъустӕ йын. Мӕ сыл нӕмттӕ авӕрдтат. Уӕдӕ мӕнӕ нӕуи дӕр фехъуыстон ӕз ахӕм нӕмттӕ сыл вӕййын байдайы, мӕнӕ нӕ сыхы сывӕллӕттыл иуӕй-иутӕн. Мӕ хӕлӕрттӕ ма афтӕ раст нӕу. Йе сымах ном сӕвӕрдтат, ахудтыстут бон дыууӕ бон, фӕлӕ уыцы номимӕ баззайдзӕн цӕргӕ ӕмӕ абон афтӕ хонынц, сом дӕр афтӕ райдаудзысты хонынмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕры бонтӕм афтӕ хондзӕнис. Уӕдӕ уыцы фӕсном ныхӕстӕ дзырдтӕ баззайынц кӕрӕй-кӕронмӕ, ома адӕймаг цалынмӕ цӕры, уӕдмӕ йыл уыцы нӕмттӕ баззайы, фӕсном нӕмттӕ. Ма мӕнӕ фынч кӕсы у фынч, уый ӕхсар хуыйны. Куы мӕ ӕхсар нӕ у. Ӕхсар у, фӕлӕ фындз кӕд хонынц, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕудзӕн, нын уыдзӕнис. Рмаг ам мӕгуыр, ма йӕм худӕг кӕсы. Стӕй йӕ мады цур афтӕ куы схонат, уӕд зӕгъдзӕнис: Ӕз ӕвзӕрдӕр ном сӕвӕрдтон мӕ сывӕллоныл, цӕмӕй хуынд афтӕ. Мах мадӕлтыл нӕдӕр ахъуыды кодтам. Уӕдӕ ууыл хъамбойдӕ хъуыды кӕнӕм. Алкӕцы ныййарӕгӕн дӕр зын уыдзӕн йӕ сывӕллоныл марын дӕр ном куы сӕвӕрынц, уӕд. Уӕлдайдӕр та сымах цы нӕмттӕ сӕвӕрдтат, ахӕм нӕмттӕ. Николай схондзыстӕм афтӕ. Ма йӕхимӕ цинау куы кӕсы. Мӕ хӕлӕрттӕй хатт ма зӕгъын, йӕхимӕ цинау кӕсы, ӕрмӕг аннӕг у мӕ уый тыххӕй. Стӕй уый куы базона, ӕмӕ иу бон нӕ хуыйндзӕнис хъилхъусы, фӕлӕ цалдӕр бонмӕ цалдӕр азы, уӕд ӕм худӕг нал ӕркӕсдзӕнис. Мӕ хор нӕ хъуыды кодтам. Йӕ зонут, мӕ хӕлӕрттӕ, ӕмӕ дарддӕр ахӕм нӕмттӕ макӕуал ӕвӕрут. Хорз у, мӕ ӕндӕр нӕмттӕ нӕ сӕвӕрдтой. Сымахӕн цы нӕмттӕ, уыцы нӕмттимӕ дзӕбӕх фидаут. Мӕ мах дӕр нал никуал никӕй схондзыстӕм фӕсномӕй. Ныфс мӕ ис. Ерын мӕн исты хъилхъус куы хониккой, дадайӕн цӕй хъыг О, мӕ хӕлар, раст Уӕдӕ, уӕдӕ. Раст дӕ, Гино, раст. Диссаджы ном дӕ Гино. Ӕндӕр дӕ ном нӕ хъӕуы. Дзыгейы дӕр афтӕ. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ сымах дӕр уӕлдай хатт бафӕдзӕхсон, фӕсномтӕ ма цӕй тыххӕй макӕуыл лӕвӕрут, алкӕуыл дӕр йӕ ныййарӕг сывӕрдта рӕсугъд ном, ӕмӕ уыцы рӕсугъд ном дарддӕр кӕной, цӕмӕй сымах дӕр ма уе мбӕлттӕ дӕр. Фӕсномтӕ рӕсугъд нӕ вӕййынц, уӕлдайдӕр та куы сыстыр вӕййынц адӕм, уӕд. Ныфс ма имӕ никӕй хондзыстут фӕсномӕй? Мах нал хондзыстӕм, нӕ. Ныфс ма имӕ, хӕлӕрттӕ. Уӕдӕ ныр нӕ мультикмӕ дӕр бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Бакӕсӕм, бакӕсӕм. Ӕфсӕххӕтыл тарайдӕй мӕнӕн ног бон. Фӕлӕ мӕрзон, цӕмӕй нӕм сыгъдӕг ысуа. Ӕхсгӕфснайгӕ куыстытӕ нӕй кӕрон. Нал афтӕмӕй сахатыл аснӕма. Ныр чиныг райсдзынӕн хуыздӕр дуӕрттӕ. Сыгъдӕг къул равзардзынӕн мӕ сагъӕсы нывтӕн. Хъазын быйын, фӕлӕ Сама кӕд базондзынӕн, кӕд уыдзӕнис ӕцӕг цард цӕрын. Сихоры фӕстӕ хъӕзтытӕ тасхӕринаг, Куклаты театр, шахматтӕ ӕмӕ синт. Хурӕвтӕ кӕнӕм свечкӕтӕ дӕр кӕнинаг, Кӕнӕ спорт, кӕнӕ ныв, фӕбырын къабахуд. Ныр чиныг райсӕн ис, рӕстӕг кӕд фӕзындис, Мӕ нывтӕй байдзаг къул, бынат сын ссарӕн ис. Суанг алкӕцы дзыкку ныфасын мӕн хъӕуы, Цӕмӕ ма у ныр мӕ бон бӕллын? Кӕсын ӕнхъӕлмӕ, кӕд уайдзӕн, кӕд уайдзӕн, кӕд уайдзӕн цард райдайын цӕрын. Ӕз фендзынӕн райсом сах рухсты фӕд. Алы аз арвыл куы фӕзынынц, уӕд куыд базонон, цӕмӕ сӕмбӕлын? Ждан иу аз хистӕр, кӕд мӕ мама бамбарид. Вау! Ахӕм уындыл тагъд сахуыр уыдаин. Феликс, цом. Фӕлӕуу. О, сахуыр дӕн. Галуанмӕ хъӕуы. Хъуыддаг куы рауайа, уӕд балхӕндзынӕ галуан. Апч! Хайыр. Бузныг. Цы? Рлау! Уром! Мӕхи галуаны баддзынӕн. Тынг аив уыдзӕн. Цас хъуыддӕгтӕ ӕмӕ нырма ас сахат йеддӕмӕ нӕу. Лӕппутӕ, ай сӕйраг бон! Цӕй уӕдӕ, абон сӕйраг бон у, Паскаль. Кӕдӕй-уӕдӕй йӕ скӕндзынӕн, ракурдзынӕн дзы. Рапунцель, рыппар дӕ дзыккутӕ. Фӕлварӕм? Зонын, зонын. Амбӕхс, науӕд дӕ фендзӕнис. Рапунцель, афтӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй ам базӕронд уон? Ӕртӕккӕ, мама! Ӕгас цу! Хорз фӕндӕгтыл цу, мама! Ах, Рапунцель, куыд дын ӕнтысы? Алкӕцы боны цъӕхы ӕмӕ алкӕд хорз. Ома уый тынг зын куы у, зӕрдӕ. О, нӕу мын зын. Ӕрӕгмӕ уӕдӕ цӕмӕ уыдтӕ? Цӕй-ма, хынджылӕг акодтон. Ома хорз. Уӕдӕ, мама, куыд зоныс, афтӕ райсом тынг сӕйраг бон. Рапунцель, бакӕс-ма кӕсӕнмӕ. Мӕнӕ-ма бакӕс. Цы фидар, тыхджын ӕмӕ ӕрыгон рӕсугъд. Лӕуу дӕ тӕккӕ раз. Хынджылӕг уыд. Ӕгӕр лӕмбынӕг мӕм ма хъус. Хорз, цыбырӕй зӕгъын мӕ фӕндыд, райсом мӕнӕн Хӕрзӕхсӕвтӕ рауд ма чысыл хуртӕ ӕмӕ хорз фӕнтӕ хай. Уӕдӕндӕгтӕ дӕр-иу ӕхсут. Хорз фынтӕ-иу фенут, мӕ хӕлӕрттӕ. Фембӕлынмӕ. Фембӕлынмӕ. Бафынӕй кӕн, ацыдзы кӕн, Онанайы хур. Бахъомыл у фыдыбӕстӕн, Ома буц хъӕбул. Бахъомыл у фыдыбӕстӕн, Ома буц хъӕбул. Сабыр.